Ka, nyoe uroe nyoe Allah Taala ka neubalek até manusia. Spanyol nyang jameun hana seunang keu Islam. Masjid Cordoba jameun meugah-meugah di Spanyol, masjid terbesar di Eropa, Cordoba. Nyang Masjid Cordoba nyan cukup raya masjid dan meugah. Nyang tukang ubah keu gereja sampai uroe nyoe soe? Awak Spanyol. Tapi Spanyol kali nyoe ibeudôh. Imé bendera, inong agam teubiet mé bendera Palestina. Dulu mereka tidak mengakui. Hari ini, karena ada rasa simpati terhadap kehancuran yang ada di Palestina, mereka juga mengajak dunia untuk menjaga Palestina. Yang jelas, kiblat seumayang mantong Masjidil Haram, kiblat seumayang mantong Ka'bah. Tapi arah ureuëng uroe nyoe ka keu keudeh. Nyoe bacut-bacut ureuëng nunggu kai meulikot. Meukah uroe nyoe, meunyoe teukeudi hana Ka'bah, hana tajak lé sagai. Meunyoe tajak, tajak u gampông Rasulullah sagai. Meunyoe tajak u Madinah, tajak u gampông Rasulullah. Tetapi nanggroe nyoe teungku teutap gét. Karena ka lheueh na lam Quran, "Wattin, wazaitun, waturi sinina, wa hazal baladil amin." Wattin artinya nanggroe Syam. Wazaitun artinya nanggroe Palestina. Waturi sinina artinya Bukét Tursina. Bukét Tursina pat? Bukét Tursina na i Mesir. Bukét nyang geuduek, gunong nyang geupeugah haba Nabi Musa jameun. Nabi Musa geuteubiet dari gampông, geujak ék ateueh Bukét Tursina, geujak peugah haba deungon Allah. Wa kallamallahu Musa taklima. Bukét Tursina nyan singoh menjadi kunci keselamatan umat Nabi Muhammad nyang na bak akhé donya watée ka iteubiet Juj Majuj. Juj Majuj iteubiet nyoe. Hôi jak, iteubiet lam gunong. Lagée nyang ka tateupeue nyang Juj Majuj nyang geukurong lé Raja Dzulkarnain jameun, neupeugah lam Quran, "Inna Ya'juja wa Ma'juja mufsiduna fil ard," bak surat Kahfi. Singoh Juj Majuj iteubiet lom. Pajan asai iteubiet Juj Majuj? Lheueh maté Dajjal, iteubiet Juj Majuj. Watée Juj Majuj hana jiteupeue pajoh lé, ka iteupeue ka deuh ai. Ipoh ureuëng tu, hana jituho meuplueng keu ureuëng. Ureuëng nyang beriman geupeurintah lé Allah melalui Jibril bak Nabi Isa dan Imam Mahdi, geucok mak ureuëng beriman geupeuék ateueh Bukét Tursina. Teubiet di nanggroe Palestina, jak keudeh ateueh Bukét Tursina. Allah Taala hana geupeuizin Juj Majuj ék keunan. Maté Juj Majuj dudoe imeupaké sabe keudroe-droe. Maté bandum. Lheueh maté awaknyan jeuet bangke khém donya. Treun ujeuen neupeugah lam kitab, treun ujeuen lhée uroe lhée malam jeuet banjir, icok bangke Juj Majuj ipeuplueng lé ié raya. Oleh nyan, ka aman nanggroe treun Nabi Isa, teungoh treun nyan sakét Imam Mahdi, sakét brat. Imam Mahdi wafeuet, neuseumanoe lé Nabi Isa, neupeugafan, neuseumayang, neutanom. Lheueh wafeuet Imam Mahdi, Nabi Isa ho geujak? Meutuléh dalam Al-Quran, artinya di antara perjalanan Nabi Isa singoh, "Wa hazal baladil amin." Teuh "Wa hazal baladil amin", nanggroe Meukah dan nanggroe Madinah. "Innal insana, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Manusia nyang lôn peuna dalam donya nyoe, neupeugah lé Allah, adalah mereka sebaik-baik bentuk karena na akal dan na pikiran. Tapi meunyoe manusia nyang na lam donya sibok ngon donya, hana teuingat keu maté, hana teuingat keu akhirat, peue teuma neupeugah lé Allah, "Summa radadnahu ila asfala safilin." Aku kembalikan manusia itu kepada martabat yang paling rendah. Uroe nyoe teungku tareumpok, hana tareumpok nyang nyata, deuh bak-bak media. Taci kalon ureuëng uroe nyoe. Manusia tetap manusia. Hi tetap manusia. Tanyoe manusia nyang geukheun manusia leubeh-leubeh ureuëng Islam, ureuëng beriman, orang yang menjaga marwah agama. Ci ngieng uroe nyoe lam donya. Ramé ureuëng uroe nyoe peugah sagai ureuëng droe, tapi akai teungku lagée akai binatang. Peubuet maksiet lam kawan ramé, bangga lom lé peubuet maksiet. Hana yo keu desya. Bahkan mereka berani menantang Allah. Hana peue talawan Allah. Gohlom na pernah. Wa makaru makarallah. Bék pakat meu'en pét-pét ngon Allah. Pijét nyang geuphon icroh musom lam lungkiek bantai, nyan pijét nyan Allah Taala nyang peugöt. Wa makaru makarallah. Bék pakat seumeungeut ngon Allah. Allah Taala geuteupeue bandum urusan dalam dunia nyoe. Uroe nyoe geutanyoe melihat tentang Palestina. Kita mengaplikasi kehidupan di sana dengan perbandingan udeb tanyoe uroe nyoe. Meunyoe tanyoe tatanyong, na ureuëng lam donya nyoe nyang siap geumaté geubela agama, na ureuëng lam donya nyoe nyang siap korban segala-gala untuk geupeutheun agama Allah. Na, watée tanyoe hana, Bèk tapike hana lé ureueng lam donya. Allah ka lheueh geukeubah ureueng barangkapat untuk geuyue jaga agama geuh.